Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hamu angka dongan sahaporseaon. Hata ni Debata na gabe barita na uli di hita, andorang so taula angka ulaonta, tabege ma jolo hata ni Tuhanta, i ma na tarsurat di Rom bindu 2 ayat 4. Tung na hu do roham di denggan ni basana na godang i, di panjouonna di lambas ni rohana, ndang diboto ho habasaon ni Debata naeng manogihon ho tu hamubaon ni roha. Maukah engkau menganggap sepi kekayaan kemurahan-Nya, kesabaran-Nya, dan kelapangan hati-Nya? Tidakkah engkau tahu bahwa maksud kemurahan Allah ialah menuntun engkau kepada pertobatan? I do sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, judul ni turpukta on, jangan menganggap sepi kemurahan Allah. Unang taetong, unang tung hu rohanta di basabasa ni Debata. Sai somal do i tahatahon, sudah dikasih hati minta jantung. Suhu do rohanta, aha do lapatan ni sudah dikasih hati minta jantung? Ia burju hita gabe lomolomona. Ia pala talean denggan gabe lomolomona. Ai anggo na paet, na paet, hita do papinjam, ibana do maminjam hepeng tu hita, alai hita tertekan nampuna hepeng. I dope na ngeri. Sudah dikasih hati minta jantung. Aha so gram, aha so goroa, aha gabe so, i ma nangkaningan i, gabe so jut roha marnida pangalaho na songon i. Berarti orang yang tidak tahu bersyukur, na so mamboto na denggan na tu ibana. Ba i do jotjot do i. Nga imana na marutang tu hita, gabe hita mabiar. Ai gabe be diugapi. Denggan do bayaronmu utangmi ningon. Baru itu aja. Macam-macam ma. Hape imana do na maminjam. Imana do minta tolong. Ai anggo tingki minta tolong i ba i, ba so i do ma hebatna. On ma na tusan, on ma na tusan, minta tolong ma jo on ma. Alai naung taleon, wah, apalagi na ma posina. Ba pala paetna. Baru itu aja. Tor ninna do rupani. Hansit ma ningon ma rupani. Hansit ma. Lapatanna godang do halak na songon i. Laos i do na nidok ni si Paulus tu huria Rom. Unang hu roham marnida asi ni roha dohot basabasa i. Lapatanna aha, nunga dilehon Debata basabasa tu hita alai. Nga dilehon basabasa. Nga burju Debata tu hita. Alai tong i ma nangkin aha. Ndang taboto basabasa ni Debata. Gak gabe tu hajogal ni roha. Ndang tu hamubaon, ndang tu ias ni roha. Alai mambaen hita gabe semakin i ma nangkaningan i tidak tahu bersyukur. Molo didok si Paulus, didok ma i rupani na dumangol ma i. Manusia na paling na menderita, jolma na dumangol do jolma, molo ndang diboto angka basabasa dohot angka sibaen ni Debata tu ibana, molo ndang diboto mandok mauliate di bagasan ngoluna. I do na di bagasan turpuk on, asa sibasabasa i ma asi ni roha, kemurahan Allah yang betul-betul yang kita sudah terima. Sesungguhnya mau dikatakan di sini adalah supaya kita betul-betul i ma mandok mauliate, unang adong mangasahon pikiran. Unang adong i ma nangkaningan i menganggap kemurahan Allah itu adalah murahan. Unang gabe mura hita i ma nangkaningan i haburjuon ni dongan i, ala burju donganta tu hita, taanggap na oto. Ai kan ro dope na. Ai molo burju taanggap na oto. Ia jungka taantusi mandok. Jadi sipata balik-balik do. Ai hamu ma molo jolma na burju, ai na oto do inna. Ia pala jungka so binoto. Ba i ma ngeri ni jolma i rupani. Haburjuonna do dilehon marutang, dilehon maminjam. Alai nunga sae ngoni. Ba na ngeri laho manjalo pe iba, ba gabe iba tertekan batin. Gabe iba tersiksa laho manjalo, hape hepeng niba do hepeng. Alai gabe iba. Ba i ma jolma angka na dumangol ma, jolma na porsuk ma pangalaho ni jolma songon on. On ma na tele rupani, penderitaan na songon i ma na nidok ni si Paulus. Angka jolma na so mamboto mandok mauliate tu Debata. Ai nga Debata sasintongna pasupasu. Dilehon hahipason, dilehon ganjang ni umur, Dilehon pasupasu ni pardagingon dohot partondionna. Alai aha ma na taida? Marminggu pe ndang hea ro. Partangiangan pe ndang ro. Bahkan molo didokkon, molo niajak partangiangan dohot marminggu, pintor asing muse do balik hatana, ai mangan iba sian gereja i, pintor aha dilehon gereja i. Ai on do na posi. Ai ndang posi rohamu, hamu i. Nunga sehat iba, nunga aha. Alai apala diajak, ai mangan iba sian huria i, ai tung boi iba gereja i mangan. Bayangkon hamu ma. Berarti manusia yang tidak tahu bersyukur. Lapatan dia tidak menyadari kemurahan Allah, holong ni roha ni Debata tu ibana. Akhirna aha? Pintor mangan iba sian gereja i, pintor dia roha. On ma, alai ndang ro di dia jolma na songon i, i ma taroban i. Manusia yang tidak tahu kemurahan Allah, i ma na mandok mauliate basabasa ni Debata. Ndang ro di dia i. Lapatanna tidak sampai di mana manusia. Ndang hea ro pe tabereng dope. Gabe lam jago ma jolma na songon i. Belum. Belum pernah bang sude mambaen songon i. Belum pernah. Cuma dia hanya menunggu waktu Tuhan akan meninggalkan kemurahannya, meninggalkan, ndang leleng, leleng ma rupani, ndang leleng, ndang na manguhumi hita daong. Alai sai jotjot ma tabege songon i. Ndang mandok mauliate, ditogihon donganna partangiangan di gabe asing hatana, ditogihon marminggu gabe asing hatana, ditogihon arisan dohot marpunguan asing hatana. Ba i ma, alai ia dung mate, olo na manereta i. Songon on ma huria i, songon on ma punguan i, songon on. Hape songon on manang aha iba tu punguan i. Imana so hea ro tu punguan i, alai patahata. So hea tarida, so hea muncul, alai on ma. Ba i do na ngeri, dipatahata punguan i, imana pe so hea tarida di punguan i, alai didok ma na so hasea punguan i. Imana pe so hea marminggu, didok ma gereja na so hasea. So hea ro partangiangan. Ndang na tu sampe dia angka jolma-jolma na songon on do na nidok ni si Paulus. Angka na so mamboto basabasa ni Debata, sai holan na marungutungut mangulumi on. Holan na marungutungut. Jala ndang ro di dia on. Alani do, di bagas turpukta on, asa unang hu rohanta, jangan pernah menganggap sepele, jangan pernah menganggap murahan, kemurahan Allah itu. Tetapi kita harus semakin merendah dan semakin melihat itu kemurahan Allah itu adalah bagian berkat yang betul-betul dicurahkan kepada kita, sehingga kita semakin rendah hati. Amin. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata di basabasam. Amin.